Nos congreso, loke ta yama un congreso extraordinario, esakinan ta congresonan cu ta tuma luga tur aña, na fin di aña, y den e congreso aki loke ta wordo haci ta cu bestuur di FTA ta presenta na e miembronan, na e delegadonan, nos presupuesto pa e aña nobo. Dus den e caso aki, nos presupuesto 2025 a wordo presenta na nos delegadonan, pa asina nan aproba esaki. Dus como atrobe FTA como organisacion tin mester di acuerdo di su delegadonan pa con e ta inverti placa y con e ta maneha su fondonan cu ta procedente di propio trahador. Y awor e semper e tradicion ta, esey ta loke ta exigi, nos statuut ta exigi esey tambe, cu nos tin cu presenta nos plan, nos kico ta e plan cu nos tambe tin pa 2025, kico e plan ey tambe costa, dus esey ta nos presupuesto y den e caso aki unanimamente tur delegado presente a aproba e nos presupuesto pa 2025. Pues awor aki nos ta cla pa start un 2025, un fresh start cu un presupuesto aproba. Un cos cu nos a enfoca, y esey nos a palabra caba den nos ultimo congreso, ta cu nos tambe purba toch di cuminsa cu un programa di yega mas cerca di trahador, pues nos tambe ta bay planea mas reunion na pia di trabou, reunion general na pia di trabou, na tur empresanan cu ta afilia, pa asina toch tin un contacto mas directo entre FTA cu e miembronan. Y un di otro proyectonan grandi cu nos tin aki ta e cuminsamento di nos departamento di ayudo psicosocial. Dus esey tambe ta algo cu nos a enfoca, si bo un par di luna pasa, ora cu nos tabata tin nos congreso grandi, e conferencia, nos a enfoca hopi riba salud mental na pia di trabou, y esaki tin di haber tambe cu hecho cu FTA, banda di bisa e servicionan di negociacion, servicionan di formacion, servicionan legal cu a wordo duna semper, nos tambe a agrega un servicio mas, y esey tambe ta e servicio di asistencia psicosocial. Anto, si tin problemanan social, si problema psicologico, nos lo cuminsa traha cu trahadornan social, cu psicologonan, cu por yuda ora e miembro di FTA den caso cu ta ey den cierto problemanan asina, of situacion asina, tanto na pia di trabou, pero kisas tambe na cas, como cu biaha loke ta pasa na cas ta afecta tambe loke ta pasa na trabou. Pues, e un necesidad cu nos ta no solamente na Aruba, internacionalmente, salud mental ta un rol hopi grandi den mundo laboral tambe esey ta e caso, y awor nos como FTA kier bay amplia nos servicionan pa inclui esaki tambe como un di e servicionan cu FTA por duna na su membresia.